Oke, mudah-mudahan geutanyoe mandum setia kepada ureueng syik. Nyoe mameugang ka toe, mameugang ka toe. Padum uroe teuk ka mameugang, jak woe bak ureueng syik siat. Nyang rantau-rantau hana mungken woe, kirém beulanja beu keu ureueng syik. Nyang toe-toe jak saweue ureueng syik. Hana peue kubloe teungku, jak woe cit, walaupun hana teupeue, jak peugah hana. Woe jak peugah hana. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam, Neuk. Peue na haba, Neuk? Alah, mak meutuah singoh uroe mameugang. Man? Jangankan kubloe sie keu aneuk miet, meukeudroe aneuk sang ék kubloe singoh. Geuseu ya, kah pajan na péng. Na carông keumpah beh dakée droe dua. Ma ya, na peue peugét ma. Meukeututue aneuk miet tan. Meukawen lom. Manyak-manyak win ya keunyan. Geuseuôt, mak hana peue aneuk, ya hana ka, ka hana kiban tapeugah. Oh, na ka bi, kamoe pih hana meulakée aneuk meutuah. Nyang keu mak kupeugah bèk watée na, na sapeue na mi meutuah. Ka jih aneuk. Nyang keu singoh meuka aneuk miet hana sie mak. Oh, nyan nyang bèk. Bèk kajak peudeuk cucoe lôn. Bèk kajak peutahe-tahe cucoe lôn. Bèk ka peuputoh asa cucoe lôn. Trok bak keu cucoe geupike. Mak hana péng, mak ba kupeugah. Keudéh u likot, u likot kajak. Ipat lam geurupoh na iték agam lapan boh, cok ikah lhèe boh. Trok ngon ka tameukawen, iték-iték geubi. Ai pike keu ureueng syik. Man ilôn kon rayeuk balasan keu ureueng syik teungku. Peue balah? Ka ék kubalah jasa lé ureueng syik. Ilôn 2 juta kujok péng ureueng syik sibuleuen. 2 miliar na jok. 2 miliar na jok. Istilah balas jasa tidak ada dalam kamus Islam. Untuk balas jasa kepada orang tua tidak ada. Yang ada hanya pengabdian. Berbuat baik kepada mereka. Balah hai. Sabab meunoe ibu, tanyoe pernah taduek lam kandungan mak teuh 9 buleuen. Barô ék tabalah, watèe tuha mak geuduek lam kandungan tanyoe 9 buleuen. Meutuka-tuka duek. Tidak mungkin. Itanyoe 2 thon geubi susu, ASI ibu. Watèe ka tuha mak teuh, gendong, bi ata tanyoe 2 thon. Juga tidak mungkin. Makanya tidak ada istilah balas nyang na pengabdian. Dan kepada ureueng syik lôn peuingat cit, kon keu aneuk mantong. Di ureueng syik pih, bèk sagai-sagai droeneuh beungèh keu aneuk keuteurlaluan. Obat aneuk ka lagèe nyan sampai neumeudoa lé droeneuh nyang kon-kon. Neumeudoa teutap beugöt, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beugöt, neubi peutunyok, bri turi lôn, ya Allah. Memang sakét that até lôn meurusa, tapi ka kupeumeu'ah jih, ya Allah. Neupeutunyok jih." Meunan payah meudoa. Bèk sampai neumeudoa brok. Meunyo neumeudoa trok, meunyo neumeudoa brok, lôn takot trok. Sebab suara orang tua itu keramat di donya. Ya, doa ureueng syik keramat di donya, geuteurimong lé Allah Taala. Peue lom droeneuh kheun neujok u geulanteue. Bui tak lé geulanteue keu keudéh, ban neukheun. Nyan lagèe na SMS keu geulanteue. Beuneupeuteh lom, iji keubah aju SMS nyan. Pajan itak, watèe ka tuwoe droe itak. 15 thon keumudian itak. Aneuk ka na umu 37 thon. Bak jak bak jalan sigoe lagèe reudôk lam geurutah mita aneuk droe, itam mata bawah badan. Angoh keunong listrik, lagèe keunong apui. Meuneumô-mô ateueh-ateueh manyèt, ya. Meunyo kheun geutanyoe Aceh peue sosoh keudéh, bubèk na geubri lé Allah. Nya kan? Ha, bèk rôh meudoa sagai brôk. Meuseu nyan contoh tapeugah. Oh po, ya Allah, ka maté aneuk lôn. Aneuk meudoa, ka kupeugah, kubi jak bak jalan, tem teung lanteue, ikot lanon keudè kupi tu. Ikot lam warong, lam meuseujid, lam meunasah, lam rumoh, ikah bak jalan ka main-main. Hebat that kah, ngon geulanteue ka mayang. Ijak ureueng sampoe rumoh ikheun, ikeutuek bak dada, bak bahu, mi nyang mo bunoe. Berbahagialah nyak wa. Peue berbahagia ikah aneuk kèe meuninggai? Berbahagialah nyak wa, doa droen geuteurimong lé Allah. Nyang meutahe teuk. Peue doa gata? 15 thon nyang ka u likot, pernah neumeudoa jih bitak lé geulanteue. Lôn deungoe. Ilôn watèe nyan teungoh kuadé bajèe aneuk miet. Idroen dong bak pintoe rumoh, aneuk droen ikeue rumoh. Idroen memang ka tuwoe, tapi geulanteue hana tuwoe. Ya, nyang keujeuet lôn peuingat bak ureueng syik, jangan pernah mendoa, jangan pernah doakan doa jelek kepada anak kita. Sakét até, bèk meudoa gèt ikeue jih, meudoa lé-lé seumayang teumalah watèe nyan dipeue jih. Ya Allah, neubi aneuk lôn beugèt. Di aneuk keu ureueng syik, teutap beugèt. Meudoa, "Ya Allah, neubi ureueng syik lôn beujiôh azeueb kubu, beuluwah kubu, beupeungeuh kubu, ya Allah. Neubi nikmat kubu, neubi beupeungeuh kubu, lampôh sampoe akhé masa. Amin ya rabbal alamin." Meuninggai ureueng syik, meudoa, "Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim min sama'i wa basari wa kalami wa fuadi. Nastaghfirullah lana." Meudoa ramé-ramé ngon ureueng gampông. Ka woe, ubé woe ureueng gampông. Enteuk jula malam beudôh. Cok Quran, baca. Niet pahala keu ureueng chik. Nyan ureueng cinta keu ureueng chik. Uroe raya, bak meungon uroe raya, jak bak kubu. Ya. "Assalamualaikum ya ummi." Atau meunyoe yah, "Assalamualaikum ya abi." Duek baca Yasin. "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim." Ka trok makanan, lagèe ureueng kirém makanan keu ureueng chik. Luar biasa, meutuah that aneuk meutuah. Ya. Meusin tanyong rumoh payah dapet taleuem, beuet taleuem. Rasulullah hantom geujak bak kubu beuet taleuem. "Assalamualaikum ya ahlad diyar." "Assalamualaikum, selamat sejahtera, hai ureueng nyang duek lam gampông nyoe. Kamoe akan keunoe jih bak saboh saat," kheun Nabi. Man jak tanyong sidroe, man na jaweueb beuet taleuem. Meunyoe trok bak nyan jak tanyong. Meuseu hana patéh na jaweueb, sabab deuh deungoe. Baka meuseu jaweueb lé manyét, deuh neudeungoe. Neujeuet dong bak kubu. Hana peue tanyong. Meuseu ban dapet taleuem keu mak lam kubu. "Assalamualaikum, Ummi." Beutôi ju. "Waalaikumsalam, aneuk meutuah. Trép-trép that tiga ka saweue keu ho keujak beureutakon." Yasin, Yasin dipupo inan tagah di dalam jarak. Oh, meugada. Itu yang lega. Peue hana jadi baca doa? Peue baca doa mak keu ka udép lom. Jadi, enggak perlu ditanya, jangan ditanya. Nanti jawabannya membingungkan si penanya. Jadi, kaum mak nyang meutuah, kaum mak yang berbahagia, meunan beuseutia kepada ureueng chik.